Lɛalem. D lɛalem, pétrologie. Yella di lakul, septième année. Ḥasan Nurdin. Ṣaleḥ. Nurdin Ṣaleḥ. Cotiser-it-id, cotiser bac nefteḥ-it, atan ur nezmir ara, tella tqenṭert ukessar-ina, d iɣẓer, d asif. Ṣafi ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ. Lebḥer, yerna uzemmur ukessar, yella ddeqs n lecɣal. Oui. Aha, wagi déjà d abrid abandonné, ta. Ta, wala amek yuɣal, ta, d abrid isufuɣ akkin-a, atan waḍu ukessar-ina isufuɣ, yesɛa ara abrid, yesɛa ara amek ad tɛeddiḍ. Annect-agi, gwac ɣef tɛawen ddula. Tezmer ad tkemmel wakini, puisque yenǧer dayen. Dayen. Ṣṣeḥ. Cwiya, cwiya, ad imḍu aṭas. A xuya, tanemmirt n wučči. Ad d-ɛawnen, Ḥasan, ad d-fken cwiya ṭɛeṭṭen, ad d-fken cwiya ṭɛeṭṭen, meqqar ad nexdem la production. Ad nexdem la production n Lezzayer. Ad d-nsuffeɣ aqelwacen, ad d-nsuffeɣ tiɣeṭṭen, ad yili uyefki. Ufiɣ-d. Mazal ad nxeddem. D acu i k-id-nniɣ? Nniɣ-ak-id zgelli. Nniɣ-ak-id zgelli, zdat n sbiṭar dihinna. Widak-nni i d-ittwalin s ufella uɛudiw, ttun akk lehlak, ceɣlen-d yid-k. Ceɣlen-d akk yid-i, ttun akk lehlak-nsen, lehlak, ttun lehlak, imuḍan, ttwalin-d yiwen f uɛudiw, annat. A xuya, ad ken-iɛin Rebbi, d acu ad awen-iniɣ. Voilà. Tanemmirt. Ṣaḥa, merci. Keččini d Ṣaleḥ, waki? Nurdin, wihinna d Ḥasan. Voilà. Voilà, très bien.